Perawatan pagi. Oke, bye. Ini bahan rek. Bahan. Nah, iki prestasi. Tapi kondisinya masih birahi. Spill sih. Bahan banget iki. Paut ya, gak paut lah, remaja ordet ya, calon nih. Ini bocil diumbar.
diumbar nih udah calon nih. Kita masih mandi dulu ya. Seger. Hah? Itu kalau anu kan tahu kan Pak Sowi. Segala keinginan yang perempuan. Apa? Apa sih? Biarkan dia mandi dulu. Biar terbang diumbar, biar durasi sama ngedurnya. Sekarang kita tunggu mereka mandi dulu, biarkan mandi seger, nanti tinggal kita pisah satu-satu biar mereka bunyi-bunyi. Oke, tunggu ya. Habis mandi, makan sekarang. Kasih timun karena birahinya agak kenceng bolo. Ini juga sudah bersih. Oke, yuk kita lanjut sendirikan.
habis diangin-anginin gini kita masukin ke ruangan biar burungnya tetap stabil, tetap enak, nggak gampang sakit. Kalau di luar ruangan gini kan anginnya kenceng, bahaya buat kenari. Kita masukin ya. Nah, kita taruh sini sampai nanti sore nanti baru. Kalau yang birahi bisa dimandikan, kalau yang normal yang stabil nggak usah, langsung diperodong aja.